Tere hommikus, spordisõbrad, ja tervitame teid siit stuudiost kahekesi. Stuudios on Kert Kullamäe ja Lauri Herman. Ajame spordijuttu, Kert. Tervist. Euromängud on seks korraks nüüd Tartu Ülikool Rockil selja taga ja millise pilguga sina nüüd peatreenerina vaatad tagasi nendele mängudele? No üks huvitav etapp on läbi hooajast, et õigupärast vaatad kõige huvitavam, et rahvusvahelise mänge alati ootame klubiga ja sellepärast me seal osaleme ja saab reisida. Saab reisida ka, saab välismaale vahepeal ja siit sombusest ilmast välja, eks? Kas ega tõsi? Aga ei, tegelikult jah, et see etapp on nüüd läbi, et üle kiivide kanduda meil see läks, et ei olnud, meil omal olid ootused ja lootused ikka natuke tiba suuremad meeskonna siseselt vähemalt ja lootsime ikka nende suurtega siin eriti vahegrupis ikka paremini hakkama saada, kui me tegelikult saime, et... Aga reaalsus on see, et kodus me ei suutnud siin ühtegi võidupunkti võtta ja kui siis sellises neljases alagrupis mängid, siis ongi raske nagu edasi saada, nii et siin jah, need kodumängud Kantu ja Shaloniga mõlemad, mis siin sisuliselt nagu lõpuga läksid libisid meil käest, et eks need närivad inge siiani, aga no midagi pole teha, et tõele au andes, ega me selles vahegrupis ei olnud ka mingisugused favoriidid, me olime ikkagi need üllatajad ja taganttulijad ja proovisime nende elu kibedaks teha, mida me ka tegime tegelikult, aga noh, ikkagi see, nagu ütleme, iile ei täpp paremata, et ma arvan, et ikkagi omad võimalused olid ka meil. Kas see, et me favoriidid ei olnud, meil seda õlul ei olnud seda kohustust võita, kas see pigem pani meile pinged peale või pigem saime nagu vabamalt võtta just? Võibolla võtsime liiga vabalt? Ei, ma ei usu, et pinged, mingisugused pinged meil nagu selles mõttes küll endale peale ei pand ja ma arvan, ei saagi panna, et noh, ma ütlen reaalselt võttes ikkagi me ikkagi võistlesime nii-öelda gigantidega, et ei nii mängimaterjalilt kehade poolest rahakotist rääkimata, eks ole, et võimalustes siis me ikkagi olime ikkagi väga, väga selged siuksed, aga no, ma olen alati, mulle meeldib öelda, et ega noh, väljakul ikkagi on ainult 5 mängijat ja omad võimalused on ka alati nõrgematel või väiksematel ja ma arvan, me ka veenvalt tõestasime teda, et aga kuskilt natukene midagi jäi puudu ja aga vaatamata sellele oli meil enne viimast vooru veel võimalus nii-öelda, olgugi et väike tibatillukene, aga ja Krasnojarski vastu veel mõlemad mängud läksid aia taha, nii et no see aasta niimoodi, midagi ei ole teha, et loodetavasti jätkub klubi jaoks üksid mänge veel ka tulevateks aastateks igal juhul, ma arvan, et liiga läheb edasi ja võibolla isegi veel tugevamana kui siiamaani ja Tartu igal juhul osaleb sellel üritusel edasi. Platsi kõrval vaatajana mulle just tundus, et nii mõnigi mäng oleks võinud sama hästi minna nagu meie poolele see kaalukaus. Et ma ei tea, mille taha see nüüd nagu jäi, aga kokkuvõttes võib ju öelda, et me olime konkurentsi võimelised. Kuigi, nagu sa ütlesid, rahakott on meil palju väiksem, aga me olime siiski nii, et näitab, et potentsiaali on. Jah, et muidugi. Et ma arvan, et ma ütlen, kui nii jämedalt ja nagu robustselt öelda, siis ma arvan, et 6 vahegrupi mängust me 4 tegime väga head mängud. Seda üksi pulki läbi arutades neid mänge ja analüüsides ja igas mõttes, siis 6-4 me tegime väga hea mängu ja 2 mängu meil selles vahegrupis läks täiesti totaalselt ajala ja need olid mõlemad mängud Krasnojarski ja Niseiga, nii et see Siberi sats kuidagi ei sobinud meile hästi. Nüüd siis koduses liigas õnnestus meil võtta selline üsna korralik võit TÜ Kalevi vastu ja seal korraldas Kert Torbek ühe korraliku viskekontserdi, mille vastu vastas meeskond lihtsalt ei saanud. Et kui nüüd vaadata ka meeskonda lähemalt analüüsida, siis kes sinu arust on nüüd sellise mõnusa hoo sisse saanud ja kes võibolla on jäänud nagu pidama või on hoopiski nüüd vormikõver nagu alla poole läinud meie meestest? No, ega kui on hooaeg on pikk ja sul on 9 kuud ja ega kõik 9 kuud ei suuda keegi olla nagu individuaalselt nagu tipvormis, et see on selgem on ikka on nüüd meeskonna alal individuaalselt ära kukkumisi, kes on ühel ajahetkel vähe parem, tunneb ennast paremini, kes teisel ajahetkel, siin on erinevad põhjused, vigastused, mida iganes, eks ole, et aga treeneri ülesanne on enam moida seda meeskonda nii-öelda meeskondlikus plaanis koos, et ära kukkumist liiga suurt ei oleks, et meeskond toimiks enam vähemgi, läheks nagu ühes rütvis edasi, et vaatamata selle, et meeste individuaalne vorm võibolla ei ole nii hea. No mis ma oskan öelda, individuaalselt plaanis, ma arvan, see sama Kert Torbek on, mina arvan, tegemas meil niisugust ühte head ja stabiilset hooaega, et kui vaadata üldpilti kõik need euromängud ja kõik, siis Kert on nagu väga tubli olnud see hooaeg ja pärast seda koondise tsüklid, mis ta, noh, tema ei olnud seal sellises kandvas rollis sellel koondise sügisel, et pärast seda tal nagu minu arust on toimunud vabanemine või tõestamise soov, et kuulge mehed, et
miks ma nagu ei mänginud, et ja see tuleb imesti välja ja mul on siiralt hea meel, et Kert sellest mängu näitab ja loodetavasti talle jõud ei rauge ja põrutab niimoodi kuni kevadeni edasi. Teisi on siin mõjutanud teatud tegurid, on need siis vigastused, mida igares, aga ma jah, Kerdi tooks välja küll selles mõttes, et just sellise stabiilise osas, et talle minu arust on tubli hooaeg selle taga olnud siiamaani. Mängimegi kodust liigat nüüd, mängime Balti liigat ja kasahidega sai, noh, ütleme niimoodi, et korralikult tuul alla tehtud neile ja koht veerand finaalis olemas, et kuidas sul nüüd endale tundub, et kas paneme põhi sellise rõhuasetuse nüüd sellele Balti liigale või pingutame nagu selle arvelt, et euro on läbi, pingutame rohkem kodus just, koduses liigas? Eks pingutama peab kogu aeg, et ega teada oli, et kui me nüüd eurosarjast enam edasi ei saa, et siis me liitume selle Balti liigaga ja noh, kaks liigat on meil jäänud veel, mõlemas on ju karikas laua peal. Oleks ju tore ka tõsta midagi peakohale ja kevadele, et ükskõik siis kummas liigas. Jah, see ei ole kerge loomulikult, et ega me neid, kes tahavad seda karikat peakohale tõsta, on teisi ka peale meie, eks ole. Aga ma arvan küll, et praegu me võtame nagu mäng mängult ja vaatame, kas siis tuleb Eesti liiga mäng vastu või Balti liiga mäng ja noh, tõenäoliselt tuleb meil Balti liigas järgmine voor veerandfinaalis märtsi alguses ja noh, suure tõenäoliselt on see Liepaja meeskond vana tuttav meil igas mõttes, oleme eelmine aastat ka nendega müdistanud ja õnneks sinna veel kaks nädalat aega, nii et need, kes meil sinna vigased olnud, et need saavad ka võibolla jala alla ja meeskond on siis läheb täies koosseisus, saab minna jooksta väljakule seal veerandfinaalis. Täna õhtul taas kodune liiga ja siis mida sa ütled enne seda mängu täna õhtul? No tänases mängus on, ma arvan, hea võimalus meie noorematel meestel põrutada nii palju kui seda lustib ja ka päris noorematel, et plaan on võtta ka siin noorte võistkonnast, meie U18 võistkonnast, kolm poissi meeskonda ja anda siis nii-öelda vanale kaardiväele natuke vabamalt võtta selles mõttes, et Brian Harper, Janar Talts, Kert Torbek ja Tarel Sok siis ei mängi tänast mängu kaasa ja teevad siin 3-4 päeva hoopis oma programmi järgi Peep Pälliga muid asju, et külas jõusaalis ja külastavad ka ujulat, nii et proovime noorematele meeste vastu, lähme ise ka noorenenud koosseisuga vastu. Kert Kullama, aitäh sulle, oli tore sinuga spordijuttu rääkida ja räägime jälle, kas siis saalis või siin Elmari stuudios. Ja tulge meid ikka vaatama ka vahel, kui aeg on. Ja vaadake loomulikult meeskonna tegemiste kohta basket.ut.ee ja Facebookist ka facebook.com/TÜ Korvpall. Kohtume jälle!